Үтүө күнүнэн күндү үтүө көрөөччүлэрэ, истээччилэрэ сахалыы билэр дьоннор. Мин бүгүн 2020 сыл ахсынньы 11 күнэ, пятница. Ньурбаттан Бүгэ Өрүкүй бааһынай уола үтүөппүн салгыы биэрэбин. Ахсынньы 11 күнүнээҕи үтүөппүн эмиэ улахан бэлэмниитэ суохпун, төбөбөр туох баарын кэпсиэм. Били это Америка, Америкам кэм да бүтэ илик, онон то ол туһунан ааҕылыам эмиэ үгэс курдук. Ахсынньы 14 күнүгэр били ол штаттартан хомуллубут талааччылар мустаннар быһаарыахтаахтар, үс хонук хаалла. Үс хонук тулуйуохпут, онон үс хонугунан дьэ Америка президенэ биллиэхтээх. Вот итинник то Молдовияҕа туох парламент халайар дойдута диэн биэрбиппит, ааспыкка быһаарбыппыт. Онон аны парламеннара Додон диэки инньэ улахан утарсыы бара турар. Сокуон баҕаны уларыталлар, хайыыллар. Белоруссияҕа да Лукашенко бэриммэккэ олорор. Тема белорустар эмиэ атын алҕас эттим. Үрүҥ нуучалар, үрүҥ Россиялар бэриммэккэ олороллор. Утарыта киирсии билигин да тохтообот быһыылаах. Ото Хабаровскайдары эрдээх тутустан эмиэ кэлин үтүһүтэн хааллылар. Туох да диэн этэр кыаҕым суох. То бу ютубпар маннык кэпсэтэр дьоннор бааллар, ыйыталлар, сүбэлииллэр игин, ону туох дииллэр, Хака иһэрин туһунан кэпсээ дииллэр. Ону хата то бу күннэргэ хака иһэригэр үчүгэй баҕайы туохтар тэрээһиннэр буола тураллар. Аҕыйах хонуктааҕыта Вилюяна Никитиналаах көҕүлээннэр саха тылын саха тылынан үөрэтии, үөрэнии туһунан үчүгэй баҕайы кэпсэтии таһаарбыттара Zoom мунньах диэн ааттанар. Онно эбиитин туох хаһан да элбэх киһи кытынна, 400 тахха киһи кытынна. Аналлаах бассаап бөлөх тэриллибитэ эҥин. Бу бастакы долгун холобур ким таһаарбыт диэн этиэххэ хатылын туһугар Егор Петрович Жирков бу 1995 сыллар диэки быһыылаах этэ туох диэн саха оҕолоро сахалыы үөрэниэхтээхтэр диэн. Ол оҕолор хата биһиги дьолбутугар билигин ол улаатаннар ити влияние Никитина курдук оҕолор улаатаннар улахан дьон буоланнар билигин ол иккис долгуну аны бэйэлэрэ таһааран эрэллэр. Мин онтон туох да сүрдээҕин үөрэбин. Так уонна ол хассын биир дьоһун тэрээһин буолуохтаах эмиэ Zoom мунньах буолар. Онно мин биир дойдулааҕым Хорулаттан төрүттээх улахан улууспутугар биллэр-көстөр эмчит Гоголев Роман диэн киһи уола Николаев Владимир Тимофеевич диэн 1990 сылларга уһуктуу кэмигэр Сахалар инники кирбиибитигэр, инники күөммүтүгэр сылдьыбыт киһи киһилээхпит. Мин убайым диэн ааттыыбын. Мин кинини 1969 сыллаахха абитуриены сылдьаммын билсибитим, билбитим. Чахчы дьоһун киһи дьоһун киһи этэ. Уонна бу кэлин өйдөнөн-төйдөнөн бараммын ол 4 5 диэбит курдук кини бу Ньурба улууһугар баһылыкка уонна Ил Түмэҥҥэ анньыһарыгар хаста да көмөлөһөн турабын. Онон киниэхэ кинилиин билсибиппиттэн мин улахан дьол дьоллооҕунан ааҕынабын. Олоҕум биир кэрэ түгэнинэн ааҕынабын. Тоҕо кини холобур кини курдук дьонноор игин миигин политикаҕа аа-дьуо сирдээн киллэрбиттэрэ буолуо дии саныахпын эмиэ сөп. Онон улуу дьону кытта билсибиппиттэн мин эмиэ дьэ эппитим курдук киэн туттабын. Ону тэҥэ улууспутугар баһылыктаах дьыбыт Попов Борис Николаевич курдук дьоннору кытта кэпсэтэн, алтыһан үлэлээбиппиттэн эмиэ сүрдээҕин астынабын. То аһара туох мөлтөх акаары киһи буолбатахпын быһыылаах, ол иһин таба көрөннөр киһи диэн кэпсэтэн хайаан. Дьэ, бииргэ үлэлээппиттэн сүрдээҕин үөрэбин. Ол курдук бэл Антонов Анатолий Степанович диэн Ил Түмэн икки төгүллээх депутатын кытта эмиэ бэрт дьиктитик билсэммит бииргэ үлэлэһэн турабыт. Это билигин даҕаны этэргэ дылы үлэлии сылдьабыт диэххэ сөп. Вот итинник онтон буолан хассыҥҥы ол убайым хааһын туолар арааһа конференцията быһыылаах. Ол инньэ диэн биллэрии тахсыбыта. Ону төһө кыалларынан ол Zoom мунньахха кыттыһа сатаан көрүөм. Тоҕо ааспыкка саха тылын долгунугар сахалыы үөрэниэххэ, оҕолору үөрэтиэххэ диэн мунньахха эмиэ кыттыбытым. Кылгас да кэмҥэ буоллар, онон син үөрүйэхпин итинник Zoom конференцияҕа кыттыһан иһэбин. Уонна бу түгэнинэн туһанаммын бу тоҕо мин үтүккэ киирэммин ол маны ымыйанан кэпсиигин диэн ыйытааччы да иһин баар буолуон сөп. Ити эппитим курдук политиканан дьарыктаммытым ыраатта уонна 2015 сыллаахха Степной Дума балаҕаныгар Саха аймах диэн түмсүү тэрийбитим. Бастаан 2012 сыллаахха интернеттэнэн бараммын, ол онно кэпсэтэ олороммун дьоһун хаас диэн хаастаах дьоннор кэпсэтэ сылдьар баар этэ түһүлгэ диэн. Форум диэн нууччалыыта сахалар түһүлгэ диэн ааттыыбыт. Онно ол бу туох диэн санааттан дьэ мин арааһа мин тэрийээччибин быһыылаатым ол кэпсэтиини. Ону ол мин туох диэн санаатым бу тыһыынча 906 сыллаахха Күлүмнүүр сахалар түмсүүлэрэ диэн тэрийбитэ. Ону буоллаҕына ыраахтааҕылаах Россия жандармнара 15 эрэ күн үлэлэппиттэрэ. Ону бу тоҕо оннук түргэнник үлэлэппиттэрэй диэн ыйытыахха ону буоллаҕына наһаа күүскэ хамсаммыта күлүмнүүр. Ыраахтааҕыны утары баран бу ыраахтааҕы ыһыыһа халайа олорор маннык халайыа суохтаах биһиги маннык олоруохтаахпыт маннык хайдыахтаахпыт диэн программа тосхолулаан устаап суруйан бэйэтин тула хайдыылаах дьон бөҕөнү түмэн улуус баһылыктара кинээстэрин ити киин куорат таһынааҕы дьоннор сахалар уһуктаннар сүрдээх хамсаныыны тэрийэн киирэн барбыттара куттананнар ол бэйэтин кытта хас да киһини хаайыыга симэн тураллар. Аны ол хайдах эбитэ буоллар үөһэ саха таҥарата баар буолан эбитэ да хайдаҕа да ол күлүмнүүрбүтүн Манчаары камератыгар Манчаары хаайыытыгар укпуттар. Манчаары ыппыт хоһугар диэххэ чэ. Онно сытан арай кини туох суруйаарынар кэпсээн Манчаары туһунан. Онтон улуу улуу киһи улуута өтөн кэпсээн суруйбат. Ол мин ити суруйарбар иһин бассаакка суруйарбар ыйытабын тоҕо суруйбатаҕый диэн ол кэпсээни. Ону чэ бэрт аҕыйах киһи сөпкө хоруйдааччы. Онтукайа буоллаҕына ити туһунан ити суруйан тураллар. Кини онно пьеса суруйар. Атыны эттэххэ Күлүмнүүр 1906 сыллаахха Саха омукка бастакы драматург быһыытынан бастакы пьесаны суруйбут киһи. Аны туран онтун хаайыытын тахсан баран онтун туруорар. Онно ол бэйэтэ оонньуурун билбэтим, Өксөкүлээх, иһин Алампалаах иһин оонньууллар онно. Уонна туох да сүрдээҕин дьон сэҥээритин ылбыт пьеса буолар. Онно буоллаҕына дьиктитэ диэн ол Күлүмнүүр Манчаары били төбөтүгэр Манчаары хаҥатыгар бэйэтин санаатын угар, суруйар. Ол мин ону туох да өйдөөн ааҕыахпын баҕарабын ол Күлүмнүүр ол пьесатын. Ону билигин түбэһэн ааҕа иликпин. Ону ол хаҕана Күлүмнүүр ол туох диэн өйү-санааны ол Манчаары хаҥатыгар эппитин билиэхпин туох да өйдөөн баҕарабын. Ити курдук ону ол ити эппитин курдук 15 күн үлэлэтэн баран бэйэтин хаайыыга сэмэллэр. Онтон ол чэ 1997 сыл буолар, онно кини зем земство салайааччыта буолар. Атыннык эттэххэ, Саха сирин бастакы президенэ диэн өйдүөххэ сөп кинини. Колчагы кытта көрсөн иһин туох да саха сиригэр үлүгэрдээх үтүмэн туох көмө ылар. Аһа, онтон буоллаҕына ол кини үтүөлэрин чэ үчүгэйдик билигин даҕаны хостообокко сылдьаллар диэн мэҥэ таас туруорбуттара Ил Түмэн иннигэр. Онно этэ ити Уус Алданнарга эҥин махтаныахтаахпыт буолуо уонна кимиэхэ Александр Жирковка махтаныахтаахпыт быһыылаах кини историк эҥин буолан иһитинин үчүгэйдик өйдүүр. Онтон буоллаҕына 1925 сыллардаахха Хакамук игин диэн Хака кэскилэгин диэн түмсүүлэр үлэлииллэр, уончалыы гына эрэ сыл үлэлииллэр, ону ол саҕанааҕы чекистэр игин туохтулар хабаттааннар Элбэх баакыйаны хаайыы химэннэр игин халыннараннар тохтоон хаалаллар. Онтон ити иккис үһүс долгун диэххэ 1990 сыллаахха били Россия Госдума тэриллэригэр игин уонна буоллаҕына били уһуктуу кэмэ буолбутугар ырыынак хайдарыгар уһукта сылдьыбыппыт. Онно ити ол ити кэпсээбит Владимир Тимофеевич Николаев игин дьэ хамсаныы буола хамсананнар Үрдээх Хахамук диэн эмиэ тугу тэрийбиттэрэ түмсүүнү. Онтон Хаха кэскилэ диэн эмиэ үөскээбит эҥин. Онно хайдыһыы бөҕө буоланнар чэ тэһин үлэ бөҕөнү иһин үлэлээбиттэрэ. Холобур Владимир Николаев туохтаан Хаха оҕолорун Турцияҕа үөрэттэрэн иһин гынан хамсааһын бөҕөнү тэрийэн турар. Онон кини үтүөтэ үтүмэн диэн этээринэбин. Онон таһасын ол Zoom конференцияҕа, Zoom мунньахха кытта сатаан мин наһаа уһуннук биэрэрбин сөбүлээбэппин, онон билигин биэрим 11 мүнүүтэ буолан эрэр, онон аныгыскы түбүккэ көрсүөххэ дылы.